Dol rok norbo khna khna. Actress ni bisingo number one actress ge Kakuma sogwikha. Bo tamoni bagwi tak phano kaijakya kho. Bahai khe bo alada actress no tola o kwlangwi bo number one actress wngkha. Bini kami borok bo bwswk jora porijak chwng A to Z o video ni bisingtwi kaham kheno sai manlainai. Aboni tini o video no last paithak jora nai tongmani ta pokdi. And chini channel o tabuk kwtal wngwi tongkhe nwng tabuk phano subscribe khai tongkhe tabuk subscribe khai rwdi. Hinkhe phaidi dol rok tini o video no suru khalai sinai. Naidi dol rok Kakuma no lakh lakh borok chajaknai tongo. Norok uansugwi tongkhna music video thwngma bagwi hinwi. But music video to joto actress no thwngo. Tei naithokma rok bo joto actress rok bo naithogo. Phiya ba lakh lakh borok bahai khe bini fan wngkha. Abo saimana swkang tei kaisa chwng saimanlainai. Abo wngkha best actress. Bani dol rok norok bo khna khna actress Kakuma Reang music video thwngma logio bo pori bo tongo hinwi. Abo hai kheno pori twi pori twi bo music video thwngma tabuk jora tei 400 500 ni saibo tei besi wngkha. So aro uansukna kok hinkhe abo se actress Kakuma bo consistency khai music video thwngo. Mane tei alada actress rok hinkhe maso music video kaisa kainwi thwngkha hinkhe 2-3 mas music video thwngya tongo. But actress Kakuma hinkhe maso ekta duita to maximum bini music video phainai no. Because norok bo saimano tabuk hinkhe watwi ni jora scene kaham mana bo belai no rakgo. Baksa borok watwi hinwi music video thwngya tongo. But actress Kakuma hinkhe watwi phano bini music video rok norok nugwi mankha na. Obono nugwi no lukurok dini din Kakuma no chajakma bagwi tabuk number one actress wngkha. Phiya ba tabuk kokle abo se tamoni bagwi Kakuma tabuk phano kaijakya kho hinwi baksa borok swngnai tongo. Hinkhe dol rok actress Kakuma tamoni bagwi bo tabuk phano kaijakya kho aboni kwbangma reason tongo. Number one point hinkhe actress Kakuma bo tabuk bo pori tongo aboni bo kaijakya wngmano. Number two point hinkhe bo tabuk kaijakna muchukya kho. Tei kisa boyes wngkha hinkhe aphuru bo kaijaknai atwi phano wngmano. Hinkhe dol rok o video ni bisingtwi chwng kaham kheno sai mankha. Obo hai kheno 5 koti 30 lakh siddhi manjakmani o video norok naina muchugo hinkhe tabukno o video click khaidi norok bai malainai o video ni bisingtwi. Dol rok tei Kakuma ni biography bini kami borok bo bwswk jora abo norok sai mana muchugo hinkhe link description o rijak tongo oro thangwi norok naidi.